و بعد درس رو شروع بکنم. انگلیسی هست برای دانشجویان عراقی که PDF انگلیسی میخواستن. این PDF انگلیسی, this is the English PDF for Iraqi students who asked for an English PDF. Please download it from here. Please download it from here and use it for the final exam. دانشجویان ایرانی من اون میکنم کاست. حالا you asked for an English PDF, and so this is it. This class has two parts, one for nucleic acid introduction and one for proteins. This is the PDF for all chapters of nucleic acid. خب من یه حاضر غایب بکنم ببینم کیا هستن. خالد سلمان، احمد ابراهیم، خب بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخوایم راجع به نامگذاری نوکلئوتیدها و نوکلئوزیدها صحبت کنم در DNA ابتدا. We are going to learn about the nomenclature, the naming of nucleotides and nucleosides in DNA. So listen carefully. When adenine is added to pentose, nucleoside is formed and its name is deoxyadenosine. وقتی آدنین به پنتوز اضافه می شود، نوکلئوزید ایجاد می شود با نام دئوکسی آدنوزین. دئوکسی آدنوزین. اگر فسفات اضافه شود، نوکلئوتید شکل می گیرد و نامش می شود دئوکسی آدنیلات. دئوکسی آدنیلات. When the phosphate is added, then the nucleotide is formed and the name is deoxyadenylate. So for the base adenine, we have deoxyadenosine nucleoside, deoxyadenylate nucleotide. آدنین نوکلئوزیدش میشه دئوکسی آدنوزین، نوکلئوتیدش میشه دئوکسی آدنیلات. When guanine is added to pentose, nucleoside is formed with the name deoxyguanosine. Deoxyguanosine. وقتی گوانین به قند اضافه می شود، نوکلئوزیدی که شکل می گیره نامش هست دئوکسیگوانوزین. Deoxyguanosine. When the phosphate is added, the nucleotide is formed and the name is deoxyadenylate. وقتی فسفات اضافه می شود، نوکلئوتید شکل می گیرد و نامش می شود دئوکسیگوانیلات. دئوکسیگوانیلات. When thymine is added to pentose, the name of the nucleoside is deoxythymidine. وقتی تیمین به قند به اضافه می شود، نام نوکلئوزید می شود دئوکسیتیمیدین. دئوکسیتیمیدین. When the phosphate is added, the nucleotide is formed and the name is deoxythymidylate.
وقتی فسفات اضافه بشه و نوکلئوتید شکل بگیره اسمش میشه دئوکتیمیدیلات. دئوکسیتیمیدیلات. When cytosine is added to the sugar, the name of the nucleoside is deoxycytidine. نام نوکلئوزیدش هست deoxycytidine. deoxycytidine. When the phosphate is added, nucleotide is formed and the name is deoxycitidylate. deoxycitidylate. با اضافه شدن فسفر نوکلئوتید شکل میگیره و نامش میشه دئوکسیسیتیدیلات. دئوکسیسیتیدیلات. من صدا رو قطع میکنم که میخواین اینا رو اگر جا موندین بنویسین. Write them down. I will pause the voice. دقت کنین چرا اسم دیاکسی میگیره؟ به خاطر اینکه پنتوز هایدروکسیل نداره. در دی ان ای پنتوز در 2 پرایم 2 پریم چون هیدروکسیل نداره اسم دیاکسی اولش میگیره. In DNA the pentose doesn't have hydroxyl group at 2 prime, so the name gets deoxy at the beginning. Now the names of nucleotides and nucleosides in RNA. In RNA, the pentose has hydroxyl at 2 prime. Therefore, the name doesn't get deoxy. So, with adenine in RNA, the name of nucleoside is adenosine. And the name for nucleotide is adenylate. وقتی باز آدنین وصل میشه به قند نوکلئوزید آدنزین هست. اسمش رو اینجا برای ایرانی ها نوشتم. و نوکلئوتیدش اسمش هست آدنیلات. دیگه دیاکسی اولش نمیگیره دئوکسی. وقتی باز گوانین شرکت میکنه نوکلئوزیدش هست گوانوزین. نوکلئوتیدش هست گوانیلات. گوانیلیت. وقتی یوراسیل شرکت میکنه نوکلئوزیدش هست یوریدین. نوکلئوتیدش هست یوریدیلیت. وقتی سیتوزین شرکت میکنه نوکلئوزیدش هست سیتیدین. نوکلئوتیدش هست سیتیدیلات. سیتیدیلیت. یوریدیلیت. گوانیلیت. ادنیلیت. نوکلئوزیدش هست آدنوزین. گوانوزین. یوریدین. سیتیدین. خب اینا رو یادداشت کنیم.
خب این دوره هست برای نامگذاری نوکلئوتیدها و نوکلئوزیدها. This is a review for nucleotide and nucleoside nomenclature. The bases بازها دو دسته هستند: پورین ها، پریمیدین ها. پورین ها آدنین، گوانین، پریمیدین، سیتوسین، تیمین، یوراسیل. وقتی ادنین شرکت میکنه، نوکلئوزید نیم ادنوزین در RNA، نوکلئوتید نیم ادنیلیت آدنیلات. در DNA برای آدنین در DNA نام نوکلئوزید هست دی اکسی ادنوزین، نام نوکلئوتید هست دی اکسی ادنیلیت یا دی اکسی آدنیلات. برای گوانین وقتی در RNA شرکت میکنه، گوانوزین، گوانیلیت، گوانیلات. وقتی در DNA شرکت میکنه، دی اکسی گوانوزین، دی اکسی گوانیلیت، دی اکسی گوانیلات. سیتوزین نوکلئوزیدش هست سیتیدین، نوکلئوتیدش هست سیتیدیلات در RNA. در DNA نوکلئوزیدش دی اکسی سیتیدین، دی اکسی سیتیدیلات. تیمین فقط در DNA شرکت میکنه، به خاطر همین هر دوتا اسم درسته. تیمیدین or deoxythymidine are both correct for nucleoside. برای نوکلئوتید تیمیدیلیت or deoxythymidylate they're both correct. برای اسم نوکلئوتیدش تیمیدیلات و یا دئوکسیتیمیدیلات هر دو درسته، چون فقط در DNA شرکت میکنه. اگر ما دیوکسی هم برداریم بازم درسته، چون فقط در DNA شرکت میکنه. یوراسیل فقط در RNA شرکت میکنه. نوکلئوزیدش هست یوریدین، نوکلئوتیدش هست یوریدیلیت. اینا رو هم یادداشت کنیم. سوالی هست؟ سوالی دارین بفرمایید. قاطی میکنن، شما هم قاطی میکنین. یه مدل درس بدن. خیلی سخته، هم انگلیسی آدم هی میخواد میگم فارسی قاطی میشه همه چی. خب ایرانی ها متوجه شدین؟ سوالی ندارین؟ اینا رو باید حفظ کنین دیگه، این اسامی رو باید حفظ کنین. خب ممنونم. خب این یک نوکلئوتیده. بیس فاسفیت. این یک نوکلئوتیده. اینم نوکلئوتیده بعدیه، اینم نوکلئوتید بعدیه. نوکلئوتیدها توسط پیوند فسفودیستری به هم متصل میشن. Nucleotides are attached together
by phosphodiester linkage. phosphodiester linkage. نوکلئوتیدها توسط پیوند فسفودی استری وصل میشن. کجا به هم وصل میشه؟ خب هیدروکسیل 3 پرایم از یک نوکلئوتید به فسفات متصل به 5 پریم از نوکلئوتید دیگه به هم وصل میشه. اسم این پیوند جا هست پیوند فسفودی استری. یعنی این پیوند هست فسفودی استری چون این او مال هیدروکسیل 3 پریم از یه نوکلئوتید وصل میشه به فاسفیت که وصل به 5 پریم از یه نوکلئوتید دیگه. پس این باند میشه پیوند فسفودی استری. برای تشکیل این باند یک مولکول آب از دست میره. پیوند بین گروه فسفات کربن 5 پریم از یک نوکلئوتید و گروه هیدروکسیل کربن 3 پریم نوکلئوتید بعدی ایجاد میشه. The phosphodiester linkage is formed between the hydroxyl of 3 prime of one nucleotide and the phosphate attached to the 5 prime of the next nucleotide. So the phosphodiester linkage is formed between hydroxyl group of 3 prime of one nucleotide and the phosphate group of the next nucleotide, and this phosphate is attached to the 5 prime of the next nucleotide. در DNA و RNA همیشه یک سمت فاسفیت هست که در 5 پریم قرار میگیره، پس میشه 5 پرایم اند، و یک سمت هیدروکسیل هست که به 3 پرایم وصله. هیدروکسیل به 3 پرایم وصله، پس این میشه 3 پرایم اند. پس همیشه هیدروکسیل در موقعیت 3 پریم داریم در یک انتها و فسفات داریم در موقعیت 5 پریم در یک انتها. There is always a phosphate at the 5 prime end of DNA or RNA, and there is always a hydroxyl group at the 3 prime end of DNA or RNA. خب در DNA بکبون خطی هست که از فاسفیت و شوگر درست شده.
The backbone is composed of phosphate and sugar. The backbone is backbone به اون خطی میگن که فسفات قند رو در بر میگیره. بازها همیشه عمود بر بکبون هستن. بازها عمود بر بکبون هستن. The bases are perpendicular to the backbone. The bases are perpendicular to the backbone. نوکلئوزید مونومری هست که از قند و باز درست شده. Nucleoside is a monomer composed of sugar and base. But when the phosphate is added to nucleoside, a nucleotide monomer is formed. Nucleotide monomer is formed. So nucleotide is a monomer of nucleic acid. When less than 10 nucleotides are added together, a short polymer of nucleic acid, Na means nucleic acid. A short polymer of nucleic acid is formed and it's called oligonucleotide. Oligonucleotide پلیمری کوتاه از اسید نوکلئیک هست که کمتر از 10 تا نوکلئوتید داره. When less than 10 nucleotides are attached, a short polymer of nucleic acid is formed and it's called oligonucleotide. Polynucleotide polynucleotide is formed when more than 10 nucleotides are attached to form a long polymer of nucleic acid. پولینوکلئوتید وقتی شکل میگیره که بیش از 10 نوکلئوتید به هم متصل بشن و یک پلیمر طولانی، یک زنجیره طولانی ایجاد بشه به نام پولینوکلئوتید. خب سوالی ندارین؟ Is there any questions? خب ممنون. The pentose sugar can take different conformations in the nucleic acid. قند ما کانفورماسیون های مختلفی رو در اسید نوکلئیک به خودش میگیره. به کنفورماسیون های مختلف قند میگن sugar puckering. Sugar puckering is the sugar conformations in the nucleic acid. خب there are 4 conformations for sugar in the nucleic acid. قند 4 تا کنفورماسیون به خودش میگیره در اسید نوکلئیک. نگاه کنین. این راهنماه. در راهنما میگه دایره مشکی 5 prime. The black circle is 5 prime. When carbon 2 prime is close to 5 prime,
the conformation is called 2' endo. Endo means close to, near to, close to, near to. وقتی کربن 2' به سمت کربن 5' قرار میگیره اسم کنفورماسیونش میشه 2' اندو. 2' اندو. اندو یعنی به سمت کربن 5'. When 3' endo, when 3' carbon is close to 5' carbon, the conformation is called 3' endo. It means 3' is near to 5'. پس کنفورماسیون 3' اندو وقتی شکل میگیره که کربن 3' به سمت کربن 5' قرار بگیره. اندو یعنی به سمت نزدیک کربن 5' ملاکمون هست. In 3' exo, carbon 3' is far away from carbon 5'. Far away. So the conformation is 3' exo. کنفورماسیون 3' اگزو یعنی کربن 5' در خلا جهت کربن 5' قرار گرفته، دور از کربن 5' قرار گرفته. In 2' so carbon 2' is away from carbon 5'. So the conformation is called 2' exo. در کنفورماسیون 2' اگزو کربن در خلا جهت کربن 5' قرار گرفته، یعنی دور از کربن 5'. پس اگزو یعنی دور از کربن 5'، اندو یعنی نزدیک کربن 5'. حالا کدوم کربن ها میتونن دور یا نزدیک باشن؟ 2' و 3'. 2' and 3' carbons can be close to endo or can be far away exo from 5'. خب نگاه کنین این شکل ها شکل 3 بعدی رو نشون میده. این کربن 3'، این کربن 5'، 5'، 3'. 3' نزدیک 5' باشه میشه اندو. 3' اندو. 3' یعنی پس این 3' نزدیکه. 3' اندو نزدیک 5'. بعضی وقتا 3' دور میشه از 5'. وقتی دور میشه 3' اگزو. 3' اندو، 3' اگزو. اینم 5' هست. بعضی وقتا 2' نزدیک میشه به 5' میشه 2' اندو. بعضی وقتا 2' دور میشه از 5' میشه 2' اگزو. اندو یعنی نزدیک به 5'، اگزو دور از 5'. شکلا رو نمیخواد حفظ کنین،
که بکشین. فقط گذاشتم که از روش یاد بگیریم. سوالی ندارین؟ سوالی ندارین؟ خب ممنون. خب از بین 4 تا کنفرماسیون 3 پریم اندو و 2 پریم اندو رایج هستند. From those 4 conformations, 3 prime endo and 2 prime endo are more common. Endo and exo conformations are only for sugar, yes. Endo and exo conformations are only for sugar. حسین من حسن. خب 3 prime endo در ADNA هست و RNA. 2 prime endo در BDNA هست. 3 prime endo، 3 prime endo در ADNA هست و RNA، 2 prime endo در BDNA. خب listen carefully. This is the backbone of nucleic acid. This is phosphate, this is sugar, and this is phosphate of the next nucleotide. One nucleotide here, one here, and here. backbone اسید نوکلئیک در اینجا مشخص شده. حاوی فسفات قند. خب در اون 6 پیوند قابل چرخش در اسکلت قند و فسفات وجود داره. In the backbone there are 6 rotatable bonds between phosphate and sugar. In the backbone there are 6 rotatable bonds.
We are going to review them. میخوایم اونا رو بررسی کنیم. خب از فسفر شروع میکنیم. بین فسفر و اکسیژن 5 پرایم یه پیوند هست به نام آلفا. این آلفا قابل چرخشه. اینطوری با یه چرخش اینطوری نشون میدیم. Between phosphor and oxygen 5 prime, there is a bond called alpha, and this alpha is rotatable. This circle with the arrow means rotatable. So between phosphor and oxygen 5 prime, there is a bond called alpha, and alpha is rotatable. This arrow means rotatable. Rotatable. قابل چرخشه. Between oxygen 5 prime and carbon 5 prime, there is a bond called beta. Beta is rotatable. Between oxygen 5 prime and carbon 5 prime, there is a bond called beta, and beta is rotatable. بین اکسیژن 5 پریم و کربن 5 پریم پیوندیه به نام بتا و بتا قابل چرخشه. Between carbon 5 prime and carbon 4 prime, there is a bond called gamma, and it's rotatable. Between carbon 5 prime and carbon 4 prime, there is a bond called gamma, and it's rotatable. بین کربن 5 پریم و کربن 4 پریم باند گاما وجود داره، پیوند گاما وجود داره و قابل چرخشه. ببینید اینجا. Between carbon 5 prime and carbon 3 prime, there is a bond called delta, and it's rotatable. Between carbon 4 prime and carbon 3 prime, there is a bond called delta, and it's rotatable. Between carbon 3 prime and oxygen 3 prime, there is a bond called epsilon, and it's rotatable. Between carbon 3 prime and oxygen 3 prime, there is a bond called epsilon, and it's rotatable. بین کربن 3 پریم و اکسیژن 3 پریم اپسیلون، پیوند اپسیلون وجود داره و قابل چرخشه. حالا اینا رو به فارسی آلفا، بتا، گاما، دلتا، اپسیلون. آلفا، بتا، گاما، دلتا، اپسیلون. Between oxygen 3 prime and phosphor, there is a bond called zeta, and it's rotatable. Zeta. Zeta. Between oxygen 3 prime and phosphor of the next nucleotide. I+1 means the next nucleotide. There is a bond, it's called zeta, and it's rotatable. بین اکسیژن 3 پریم از یه نوکلئوتید
و فسفر نوکلئوتید بعدی. آی به علاوه 1 یعنی مال نوکلئوتید بعدیه. یه پیوندی وجود داره به نام زتا. این زتا قابل چرخشه. خب این پیوندا که گفتم مال بکبون بود. These bonds were for backbones. اینجا ببینیم یه پیوند اینجا هست. یه پیوند دیگه اینجا هست بین کربن 1 prime and the base. This bond does not belong to backbone. Backbone is only here. This bond is between carbon 1 prime and the base. It's called Chi. This bond is called Chi. Chi. Do you remember the name of the bond between carbon 1 prime and the base, the nitrogen on of the base? It has a name. What was the name of this bond? Yes, good job. درسته. The bond between carbon 1 prime and the base was called beta-N glycosidic bond. پیوند بین کربن 1 پریم و باز اسم دیگهش بود بتا-N گلیکوزیدی. بتا-N گلیکوزیدی. خی همون بتا-N گلیکوزیدیه که قابل چرخشه which is rotatable. خی is the same as beta-N glycosidic bond which is rotatable. خب مریم حیدر گفت تکرار کنه. In this slide, we are reviewing 6 rotatable bonds in the backbone of nucleic acid. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rotatable bonds in the nucleic acid backbone. One is alpha between phosphor and oxygen 5 prime. Second is beta between oxygen 5 prime and carbon 5 prime. Then is gamma between carbon 5 prime and carbon 4 prime. The next is delta between carbon 4 prime and carbon 3 prime. Next is epsilon between carbon 3 prime and oxygen 3 prime. And the last is zeta between oxygen 3 prime and the phosphor of the next nucleotide. Only learn these names and the bond and the atoms in the red box. Only learn these and the atoms in the red box. You don't need to learn the structure. نمیخواد شکل رو یاد بگیری. گذاشتم که جاش رو بلد باشین. هرچند اگر که خوب یاد بگیرین اصلا میتونین راحت بکشین. ولی فقط پیوند بین این اتم ها رو بدونین کدوم پیوند بین چیا ایجاد میشه و اسمش چیه. این یه تیکه رو یاد بگیرین.
سوالی ندارین؟ خب من یه دقیقه صدا رو قطع میکنم. اونایی که میخوام بنویسن اینا رو اگه جا موندن بنویسن. وقفش کنم. اون 2 کلاس یه مقدار دیر میان صبح سر کلاس. تا همینجا تونستم درس بدم، چون باید همه کلاس شکل هم باشه. تا همینجا دیگه درس کافیه. اگر سوالی ندارین میتونین تشریف ببرین. خسته نباشین. هفته آینده میبینمتون.